Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya. Gimana teman-teman? Kabarnya mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun. Baik, dalam kesempatan kali ini saya akan berbagi tips tentang kesehatan, dan terutama ini tips untuk yang mempunyai gejala atau misalkan sakit leher. Biasanya kalau misalkan tiba-tiba bangun tidur rasa tegang lehernya, sakit di sini ya. Ini ada tipsnya. Dan ini juga bisa menyembuhkan orang yang tidurnya mendengkur. Ya, tips dari saya ini mudah-mudahan bisa berguna, bisa dipraktekkan sama teman-teman di rumah ya. Nah, tinggal ibu jari saja ini. Jari nanti giliran ya, jari kiri dulu, ibu jari kiri dulu, nanti gantian ke ibu jari kanan ya. Nah, caranya gini teman-teman. Nah, ini ya, ini dipijit-pijit sekelilingnya ini ya. Nah, kayak gini. Ini terapi yang sangat mudah dan gampang sekali teman-teman mempraktekannya di rumah kapanpun juga ya. Oke, terus selama 5 menit ya. Kalau ada pakai minyak boleh, silakan, tidak juga nggak jadi masalah. Kayak gini ya teman-teman ya, mempraktekannya seperti ini tuh. Nah, sekelilingnya di sini ya. Nah, sudah 5 menit, teman-teman tinggal ganti ke jempol yang satunya lagi. Nah, yang kanan ini ya. Tuh, seperti ini. Insya Allah dengan terapi ini, yang sakit leher atau tegang cepat sembuh, dan yang orang yang tidurnya suka mendengkur mudah-mudahan sembuh ya. Karena kalau misalkan orang dengerin mendengkur apalagi pas tengah malam itu gimana suasananya ya, sangat mengganggu sekali ya. Gini ya teman-teman ya. Jadi yang kiri 5 menit, yang kanan juga 5 menit. Oke gitu teman-teman, tips dari saya ya. Ini pijit refleksi yang sangat mudah. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton video saya dari awal sampai akhir. Jangan lupa di like, share, dan komen. Dan nanti nyalakan lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan dengan video-video saya selanjutnya. Oke, terima kasih semuanya teman-teman ya. Sampai jumpa next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.